Tink derom, Freek. Ast in topdei hast, no dan, no dan kinst wol 50 tot 80 boaten rekkenje. En no nei 43 jier stopje je dermei, hè? Ja. Hoe is dat? Ja, mei gemengde gefoelens. Ik hie eigentlik noch wol even trochgean wold. Ja, mar dat mocht net? Nee, myn baas woe dat net lije. Jammer genôch. Kom mar. Bist mar betiid hjoed. Mar je hiene leaver noch even bleaun? Ja, foar my it sels. Nee, ik mei it sa graach dwaan. It heart gewoan ek by je leven. Ik sei wolris, ik bin troud mei earst mei myn man en no mei de brêge. Myn man is ferleden jier overleden. Dat, hè, mar ja, it heart der gewoan der sa by. Us bern seinen, we wisten gewoan net oars. Dy earste brêge do, dat wie in wrak. Ik ha ien kear hân, doe koe ik him net hâlde. En toen sloech er fêst op it wegdek. No, dat fûn ik hiel eng. Ik ha der ek noch wolris nachtmerjes fan hân. Ik tink, hy fleant bovenop dy auto's dy't derachter stienen. Dat die er gelokkich net, mar ja. En dan kaam de smid mei de foarhammer en dy sloech de boel wer te plak. Makken jo lange dagen? Ja, wy begonnen dan om njoggen oere tot acht oere yn it seizoen en tot sân oere yn it nei-foarseizoen. En dat sân dagen yn 'e wike? Ja. Dus jo koenen ek noait fuort of it doarp út of? Nee, nee, want toen hienen we ek noch net in telefoan. Dan wist echt, moast wol op dyn plak wêze. Jo koenen ek noait mei op fakânsje? Nee. Nee, dat wie dan winters as der iis lei. No, dan bin ik wolris nei it sportyfsintrum west. En dêr genoat ik dan ek ekstra fan. Moarn Saapke. 43 jier dat se it no dien. Ja, leuk. Leuk dat se no ek even yn de aandacht komme. Dat wol se helemaal net. Dat is niks foar Saapke. Mar nee, leuk. Dus jo hawwe Saapke hiel wat hjir foarby fytsen? Oh, ja, ja, ja. Ja. Kom mar! Ja, we ha hjir wol in hiel protte wille hân oan it wetter. Se meie simmers ek wol swimme, want se gedrage har meastal wol hartstikke goed. Dat pluimpje foar de jeugd. En sommigen dy fine dat wolris ferfelend, mar ik ha noch noait lêst fan dy hiele bern eigentlik hân. Hoi Jelle, in moaie dei, hè? Mar no giet dy telefoan hast net mear. Nee, ik sil dat heus wol misse, tink ik. Mar ik gean noch wol foar yn 'e tún sitten, hear. Ja, dat dienen we altyd en dat docht iderien hjir yn Boarn, dat dat is hiel gewoan. Sa, dy sit.